verità, a tazzina non era propria nova nova, ci mancava u manicu, era tutta sgangata. Anzi, mi pareva mi puteva tagghiari u mussu. Picchì? Ti vivisti macari u cafè? No cafè, tanticchia i tuffu ava ristatu. Insolente, tu rugnu iu u tuffu! È veru ca sugnu risulenti, anzi sugnu dispiaciuta assai assai ca ci ruppi a tazza rutta! Pezza di lazza ca non si autru, tu rugnu iu u cafè e a tazza rutta ca mi rumpisti. Non è veru ca sugnu lazza! Iu mai nenti haiu tuccatu di quannu havi ca semu nni sta casa! Ma che succede? Ma che si grida? Si è bevuto il mio caffè di nascosto! No, figliola, non è vero! C'era tannicchia i sculatura e m'ha liccatu! E non è veru ca iu sugnu lazza, iu sugnu onesta! È ca mi fici corriri tannicchia di cafè, ca si non mu viveva l'ava a jittari. Ma chi jittari? Iu mi l'ava misu di cantu pi quannu m'arruspigghiava. E ora ti vivi tu anche una tazza di caffè? Ma tu sei malata! E non ti vergogni di fare tutto questo baccano con un sorso di caffè? Picchiare questa povera ragazza per una cosa simile! Mi vergogno io per te! Ma mi ha rotto pure la tazzina nuova! Non lo dire nuova, che quella tazzina la conoscevo, era senza manico da prima che nascessi io. Non piangere più che mi fai dispiacere. Lo sai che la mamma è sempre così nervosa da quando papà non c'è più. Ma veramenti iu m'arricordu ca era accussì. Macari quannu c'era a bonanima do dutturi, mortu e bonu. Mischinu, così era bravu. Ah, ecco che sparlate pure di me, anche tu, mia figlia. Teodoro, Teodoro mio, perché mi hai lasciato? Sono sola e umiliata anche dal mio stesso sangue. Come farò a resistere in questo mondo crudele senza di te? Ecco, la tragedia delle 5:30.